Aphrangsi North East Today News kelangdun arat lapen Karbi Anglong arat aphan neli pen kardom nangpajirlo, kardom. Neli men Dominic Teron. To tangte non neli nangkahumri lake Duarbagori VDC Chairman alangli Sarkoi Rongphar, alangli sahem alongsi neli nanghumrilo. Lasi neli kopi athesi labangso ilitum sar VDC Chairman along neli nangkahumri nangkok ma pulo tangte, pining ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along lapen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi along kopipi kacheprek pon do lapen ilitum Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen EM Duarbagori pen Richard Tokbi lapen EM Ritesh Enghi lapen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje bangso Taralangso along a-committee KCS atum aphan kachoro alangli ahin pen kapabiji aphansi neli nanghumrilo. Lasi non alangliphan neli thethini kacho-i ponji aphansi chesiklo. Tangte sar, labangso pining ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli ahin pen kethek damlong kopipi kacheprek do lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli ahin pen pini akiro pijima lapen Duarbagori EM Richard Tokbi lapen EM Ritesh Enghi lapen labangso ingdeng 52 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along labangso KCS tirikam atum lapen convenor lapen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along kacherapdun atum an aphan nangli ahin pen kopine akiro piji ason do ma? Rangthi kardom pajirlo. Neli men Sarkoi Rongphar, Duarbagori VDC Chairman. Nangli nangkarju alam ke ahoklo. Neli pining la ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along kepaman pon aputhak ke neli penang an ning karong do. Athe ke neli methang mata laso program along neli dunlo. Ha kecheng tarik 15 pen Thangthang 15 pen pini tumi tarik 19 an neli dak chetongdunlo. Neli kachetongdun pen pining prekbi asonsi neli theklong. Acha. Athe kopi ma pulo tangte ladak Taralangso along non kechepate atum ta non aphai nangbatbomlo, lapen ke nangthekbomlo, lapen ke alir acham ta dopik anlo. Non ke langdamlo pulo tangte North East angbong ke lason ta kedo-i ma kave ma, lasonsi neli theklong. Lasi lahaihui Taralangso along an alir acham pen chenglok kadokave kepalang me la kadokave angton keklem pon aputhak ke neli jasemet pet ke neli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi neli choro ingtung. Athe alangli CEM nangmandet pen alangli cultural aphan pathepe, alangli interest enpik. Lapen ajoksi alangli penang an dak jutang jubat aputhak ardi enponsi non Taralangso along tame mesen mesen ladak jo kachepate pon avarsai pipon theklo. Lapen ke kadokave arat atum ta aning arong lo he. Laso aputhak ke. Lapen ke laso along KCS Central Committee, Humsing Bey, President Central Committee alangli kachari pon along. Pen ke alanglitum Central Committee members do-an aphanta chorolo. pute alanglitum ta chepedukpiklo. Lalo. Pen alanglitum keklem pon mesen. Lasonsi neli theklonglo. Lapen aparta reception committee. Reception committee akongchun abang ke nelitum chero re angnang lo he. Nelitum thang local MAC lo. Acha. Anparta me Karbi Anglong Autonomous Council Education EM. Seta ahok alam ke neli ta pu nangkok ke. Kalang. Methang homosti EM pule neli kechoro par pu alam kali heri. Seta neli ta ahok alam ke ningje nangkok ke. Ahok alam. Lasi alangli ladak Taralangso along reception committee a secretary ningkan kethom ne ningkan phli ne lason abang alangli cho-an bon. Acha. Alangli dak secretary chodundet pen ke alangli dak management control pon me-o. Acha. Lapen pining alangli president, reception committee president Ritesh Enghi sir, Karbi Anglong Autonomous Council EM, alanglitum jo, Sir Richard Tokbi lapen ke Sir Ritesh Enghi. Alangtum reception committee hoi pensi pining labangso pachun ponlo. Lasi non patumi kejut an ke ekdom mesensi neli thek ponlonglo. Si neli ahin pen ke so Taralangso festival aputhak ke neli ahin pen ke thangta mane kosonlo, kipu damji athe thangta avelo. Lasi neli ke, neli ning arong parpiklo lapen neli kechoro parpiklo. Chorolo. Lapen non ove kimi atum aphan ta nangli ahin pen kopine keklem kedam labangso along nangli kethan dunji lapuson along nangli ning hang ma lapen alang non ove kimi atum ta keklem kedam kemesenji aphan nangli ahin pen than pon pachini tha. Lalo, ahoklo, la non ove kimi atum, jasemet pet ke youth festival pu tangte mati di, Riso Nimso Rong Aje. Riso Nimso Rong Aje pulo tangte lake jasemet pet ke riso ejang aphan kangthur pon. Athe ke riso ejang ke lake he amor abung. Lasi latum pensi papranglo pulo tangte ajat akam ajam ta paprangpo. Laso apotsi riso ejang atum aphan ta neli kechoningri ke lahenlo. Lasi jutang aputhak asap ardi an nangji. Lapen non kedamtang penang an ariso ejang atum ardi anlo he. Laso ardi an pen ajoksi non abang ke jutang tame, jubat tame non paprang theklo. Ako langdamlo pulo tangte angbong along ke neli theklonglo. Karbi ajutang vir rangrang asonlo. Athe monit atum Karbi apindeng sumpot kechi-anji aphan ta katherak. Sator ke-i aphan ta katherak. Seta non neli theklonglo, tuve apor ta neli langdunlo. Karbi nimsopi atum ta arno tin ta jula Karbi lekdhon pu he. Lekdhon kechi-i theklonglo. Lapen pipine ekdom Karbi full dress ako pinsomar atum ta sator pen ke Karbi achoi, poho, jamrong, jolson theklong, chelang bik ano he. Lasi lasonsi riso ejang atumsi enlo non ke. Lasi riso ejang aphan chorolo he. Aphrang aphrang ke lason risomar, ejang pulo kote kai, lam thang dress kechi-en ta katherak mati. Pinsomar atum ta kopine jeans pen ipo, ba formal long pen ipo, choi ta lason formal choi enpo. Arlosomar atum ta lason thaklo churidar enpo, ba kaprek kaprek ba khei atum dress en enpo. Seta non ke methang dress si chi-enlo. Lapusi riso ejang atum aphan ta chorolo he. Lasi lasonsi ansose ardi enpon thu lang pusi neli ahin pusi neli dolo. Chorolo lapen Duarbagori constituency pen KCS atum labangso KCS zone along di labangso nangkachepatedun pangko-an aphai nangtum nangli ahin pen pu maximum nangli ahin pen minimum setame nangli ahin pen ko-an aphai nangchetongdun nangli ahin pen. Pini ke amonit kedo he. Amonit Duarbagori KCS zone pen ke total ke bang ke bang 150. Sitame kachepatedun menong ke bang 100 amoi dolo. Lapen baki kini ke kerapdun atum, committee atum dolo, leaders atum dolo. Lasi lahai kado pangrum pensi bang 150 amonit ke nangtum nangchetongdunlo. Seta patumi apor ke langsose, patumi apor ke rong pen kevangdun ta dolo. Lasi tumi apor an ke bang 200 bak sose amonit dolo. Chorolo, alangliphan sitame, lapuson apor thihek pen sitame alangli nelitum along lapuson apor nangchipidun apot alangliphan sitame nelitum North East Today News ahin pen alangli sitame kardom pajirlo, kardom sir.